Muere la tierra. ¿Desde cuándo ofendemos a nuestra madre tierra? ¿Por qué nos comportamos de esta manera? ¿Será acaso que actuamos con libre albedrío? ¿O fuimos presas del arrasante capitalismo? Nuestra madre tierra llora porque su cuerpo está desgarrado, porque su cuerpo está ensangrentado y succionado. Nuestra madre tierra agoniza y en nosotros no florece la prudencia. Ahora somos presas del pánico por el intenso calor que nos agobia. Ahora la guerra es por el agua y da tristeza mirar cómo las venas de los arroyos y los ríos se han secado y los árboles aún en pie, inmóviles y sin esperanzas de vida. Pasó el tiempo y olvidamos la palabra antigua. Los conocimientos ancestrales los echamos por la borda. Lejos quedó el respeto inculcado por nuestros abuelos. Respeto y amor para convivir con la naturaleza. ¿Qué heredaremos a las nuevas generaciones? Si tenemos montañas de basura en los caminos, en los arroyos y en los mares, carbonizamos los montes, las plantas y la tierra, derramamos venenos mortales que también nos están matando. Una gran tristeza nos invade al ver niños enfermos, tristeza de ver a las mujeres del pueblo cavando huecos de donde brote el preciado líquido. Y nosotros tan ajenos a esa realidad que muerde. Y nosotros con los brazos cruzados y muy distantes. Nuestra madre tierra llora y nosotros no la escuchamos. Nuestra madre tierra sufre y a nosotros nos importa un bledo. Un día nuestro cuerpo se desvanecerá porque no habrá alimento que lo fortalezca. La tierra arderá y se convertirá en polvo asfixiante. Solo se escuchará un profundo suspiro y se hará un silencio eterno en esta tierra.